Kami amchairogo tabuk belai kheno sikok mangkho akarmani nukjagui tongo obotui kheno salkatang sikok habmani kotoma kasai phaika belbari adi block bai khobjak Ramkrishna Kamini Borjo Debromani nukhugo bini nogo habai rang case 50,000 te rang sakri sak manai khogoi langbaikya sikok rang sakri sak te rang case gmajagai tabuk amang simang chajak Borjo Debroma sono kainai sinana soba kamen bagai orang maning talang zakha rang talang kha prai 50,000 ke rang sang talang kha 3 bori hai ake khobi talang kha ke ango media ne hoito nang sanam sungo sinu borok je borok phan talang tongthang ba bo koi bakha pana midik tongthang to kisa o mani rong phiru belai sanai ga sungmai singo haike jodi 엄마는 너 딸랑이 동한가봐 승부 군 못해 아직 잡으니까 승부 자기를 그리 바길 그리 어바 하긴 승부하지만 나는 엄마는 너 딸랑이네 싫은 거 부카 감어 하지 제 딸랑이 파노 뭐 돈이를 벌자가 별하게 사나이 뭐 미디어 때 양이니 그래서 가요 가는 뭐고 그런 거이 딸랑 파노 승부 그러뇨 승부 들으 가지라면 아는 마이나 승봉로 거이나무 승부 자하다 마나이나 필요로 가지 때문에 Ini bot time rogo hap kena borok sali to horni. Orang jas 11 sini 12 bising hap. Nor ke biang bot hang tonga puru nokri. Ang thangman hangke ang ago tola thangka. Jasa puru ago tola thang puru ngake an login ke mai tang tongu. Ke an chrai ke mon photo poribo bogo school ro hangke sengke thangni bisingo bo khorsa thangake mai tangani gangke nungko thangka agor tolaho apro kono chansono borok talang thangka ba ke maniko Nogo kiep kri. nogo kiep kri Emi sonde horok to na tonga. sonde hoto tongo oni sonde hoto suspect time to yagya to kisa ler naita asik suspect abo manane ekdin manane Thana rogo affair da khai. thana affair khaga radapur thana pieso Thana ni borok khai. thana borok khaga Ngkenang tabuk tong ko kusarna mu sungbong no. sini media te yang kok kesana mu suma kau bahino zara nai tongai o mani rokno na khobi talang nai al bo kisa tuni ri ke saw ban nu je phang tang tep khe khitari ban klang thang bo kaisa get phang ri kang thang bo be ke bo mani na tuni ri ke ani ba ke khop ka ham nai asi sing le tigre borok ba kul mote tir kha jiban anggo chakiri khaya an to lo ji sai khaya ba tir so gari sama ba je singgo a tibrok sama ba je singgo gari rok abo ba je salai tong jaman o ba hayo অবস্থা tong tas Nini sini mo. Ani sing Borjo Debroma angkoro nok tangai nok 2006 family Omong bo kami klai. o kami ngke ranking kami nok lai obo ranking kami phang sorok kisan arta Emne block hai. block ke or ko belbari block Belbari block na.